Airport, Luga Ginwang a online mungga yu madat hkam la nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe ngwipyaw hkam maja, kabu gara ai hte myit mada lam nnan lu la ai shaning nnan rai u ga, ngu shawng nnan shakram nngai law. Dai hpawt online mungga hte seng na ngai lata da ai ga baw gaw, Hkum Malap ngu ai ga baw re. Ga baw kaji masum hte matut na n-gun jaw mayu ai hku re. Nambat langai, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkum malap. Israela amyu sha ni a shaning nnan hta galaw ai poi masum nga ai re. Nambat langai, Shalai wa ai poi, Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 12, 1 kaw na 14, Jaw Jau Laika 23:5. Ngut ai hpang, Azu ma poi, shing n rai, matsi n rawng ai muk sha poi rai nga ai. Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 12, 15:20, 13:30 hte Jaw Jau Laika 23:6-8 kaw lawm ai hku re. Nambat masum gaw, shawng sha lu ai nsi naisi poi rai nga, Jaw Jau Laika 23:9 kaw na 14 re. Dai hta grau nna dai hpawt madung tsun mayu ai gaw, Shalai wa ai poi rai nga ai. Chyum laika hta gara hku lawm a ta nga jang, dai nhtoi gaw nanhte adum nga na nhtoi tai na ra ai. Dai gaw prat dingsa na matsun maroi rai nga ai rai nna, dai poi hpe prat mi hte prat mi nanhte a galaw nga na rai myit dai. Pru Mat Wa Ai Laika daw kaba 12, daw kaji 14 hta lawm ai hku re. Hpa majaw ndai Shalai wa ai poi hpe galaw ra a ta nga na, kashu kasha ni bai san ai ten hta, Karai a mungga hta ndai hku lawm ai. Ning re ai daw jau lam gaw hpa nga mayu ai rai ta, ngu na san myit jang, nanhte gaw Yehowa Egutu masha ni hpe ari jaw ai shaloi, anhte nta ni hpe shalawt yang na, Egutu mung e Israela kashu kasha ni a nta ni hpe lai kau da ai Yehowa a shalai dat ai hkungga rai nga ai, ngu tsun dan lu na rai myit dai. Pru Mat Wa Ai Laika 12:26-27 kaw lawm ai hku re. Dai majaw, Israela amyu sha ni hpe mayam yam nga ai Egutu mung kaw na shalawt dat ya ai lam hpe galoi mung myit dum nga na matu, Karai Kasang galaw shangun ai poi langai mi rai nga ai. Ga shaka nnan kaw yu ai shaloi, dai Shalai wa ai poi hte seng na, Madu Yesu aten hta mung galaw ai hpe mu lu ai hku re. Luka a laika daw kaba 22, daw kaji 7, 8 hta, ya dai shalai hkungga sat lu ai Azuma nhtoi du ra ai. Shaloi shi gaw Petru yan Yawhan hpe, anhte sha na matu Shalai wa ai poi sa shachyip magang mu, nga nna shangun dat mu ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, anhte dai ni du hkra galaw nga ai Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi rai nga ai. Dai majaw, shana shat sha poi hta ndai gaw nanhte a matu ya kau ai nye a hkum, ndai gaw nanhte a matu ru kau ai nye a asai hta gaw da ai ga shaka ningnan rai nga ai. ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu. Luka laika, daw kaba 22, 19, 20 rai nga ai. Dai majaw, nambat langai, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte shinggyim masha ni hpe yubak mara kaw na hkye moi shaw la ai chyeju, galoi mung anhte n mai malap ai lam hpe n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng, hkrun lam hkawm ai ni a matu lawm ra ai ni hkum malap. Hkrun lam langai mi hkawm na nga jang, shachyip ra ai, shajin ra ai, ra ai, rai ni law law rai nga. Dai ni hpe hkum malap. Israela amyu sha ni Hkanan mung hkrun lam shaning 40 ning na ai hku re. Mayam yam ai kaw na pru mat wa na shana, yawng Karai Kasang tsun ai hte maren, tsap nna shingkyit kyit ra ai, gyep din din ra ai, daw hkrawng lang ra ai, lawan tin tin sha na hpe Karai Kasang matsun ai, ngut jang, ja gumhpraw ni lawm ra ai. Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang lam madun ai hku madat mara hkan nang hkan sa ai, woi awn ai ningbaw ningla ni lawm ra ai. Ga shadawn tsun ga nga jang, Mawshe, Arun, Yawshu, Hkaleb zawn re ai ningbaw ningla ni lawm ra ai hku re. Shakawn Kungdawn laika 77, 20 hta mu lu na re. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang htet da ai galaw shangun ai lam hta bungli langai nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, Bu Hkawm laika daw kaba 15, 37, 38, 39, 40 ram hta hti yu ai shaloi, Israela kashu kasha ni hpe ning ngu hkang dat nu, shanhte a shu mashi shu masha prat dingsa na ni gaw, tinang a hpun palawng matu gade de na jut a shingman hta sawm tsit ai ri hte ban byau byau na rai nga ma ai. Hpa majaw galaw ra a ta nga jang, dai ban byau hpe mu jang, Yehowa tsun matsun dum ai hte hkan shatup lu myit ga, shawng de tinang myit ai hte tinang ra ai hku hkan nna shut hkawm ai zawn, bai n hkan shut ai sha, ngai hkang da ai, hkang da mada dum ai hte hkan shatup lu na matu, chyoi pra nga lu hkra shing rai galaw na rai myit dai. Dai ban byau hpe Hebre ga hku na nga jang, Shema ngu ma ai. Dai Shema ban byau hpe mu dat ai hte, Karai Kasang shanhte hpe hpa baw matsun htet da ai, ngu ai Karai a mungga hpe bai dum nga na matu, galaw shangun ai magam bungli re. Dai Shema ngu ai ban byau hte bung ai gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 5, 8 re. Dai gaw hpa baw ta nga jang, Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra, kraw lawang mahkra, n-gun lagaw mahkra hte tsawra u. Na a shu sha ni hpe sharin achyin ya nga lu na ndai. Dung let, hkawm let, taw rawt, tsun nga ra na re, ngu ai Karai Kasang htet tawn da ai ga re. Dai majaw, Shema ngu ai gaw, Israela amyu sha ni a matu galoi mung Karai a mungga hpe, matsun mungga hpe dum nga na matu re. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Shakawn Kungdawn 119, 105 hta, na a mungga, nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Ya anhte shaning 2024 ning matut na, lani mi tup shawng lam hkawm sa na hkrun lam hta Karai a mungga, Karai a matsun mungga, anhte n mai malap ai. Mungga hte maren hkan nang hkan sa ga. Nambat masum hte hpang jahtum, Tinang a pandung hkum malap. Pandung nga ai a akyu ni gaw hpa baw ta nga jang, tinang sa na lam hpe atsawm sha chye ai. Tinang a matu gara grau ahkyak ai ngu ai hpe atsawm sha chye na wa ai. Mu lu ai, shing rai shadawn mai ai, awng dang ai lam ni byin pru wa ai. Tinang hpe myit sharawt ya lu ai. Ngut ai hpang, pandung nga ai gaw, lit la ai, shamu shamawt ai lam ni byin wa ai, pru wa ai akyu ni anhte hkam la lu ai re. Kasa Pawlu Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, 14 hta, hpang maga na arai hte hpe malap kau nna, man ang ai arai ni hpe chyan la let, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai, shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la na, pandung shadaw du hkra, ngai gat shachyut nngai, nga na kasa Pawlu Hpilipi buga hpung hpe n-gun jaw ai, shadum ai lam hpe anhte mu lu ga ai. Israela amyu sha ni a hkrunlam pandung gaw Hkanan mung de du na matu, Hkanan mung de shang lu na matu re. Nehemia shi a yaw shada ai pandung gaw Yerusalem bunghku bai gaw gap na matu re. Anhte KBC a shi ning matsing pandung gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw re. Anhte Lagaza lamu ga ginwang a pandung gaw, Hkristu hta grau kaba ai amu galaw let, hkum tsup ai de, ngu ai ga baw rai nga. Anhte KBC a amu madu mung tai, KBC a ningbaw usa, Rev. Dr. Hkalam Samson shi tsun ai. 2027 ning gaw KBC a pahtau dum ai shaning re. Sasana shang ai 150 ning, Chyum laika lu la ai 100 ning ngu na shi tsun da ai. Anhte KBC shingwang kata kaw shang lawm nga ai hpung masha ni galoi mung n mai malap ai anhte a pandung langai mi hpe shi shadum tsun da ai lam hpe mu lu ai, na lu ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 89, daw kaji 15 hta, pahtau dum ai nsen chye na ai amyu gaw a lu nga ai. Dai majaw, nu wa hpung masha ni, anhte a pandung gaw hpa baw ta? Tinang a pandung gaw hpa baw rai ta? Anhte n mai malap ai. Pahtau dum ai a lachyum nsen hpe chye na ai amyu gaw a lu nga ai. Chyeju kaba sai.